Аламай күн сыламынан, саҥа күн санааны көтөхтүн, үүммүт күн үтүөнү үксэттин, салаллыбыт күн соргуну түстээтин, күөрэйбит күн кэскиллээх буоллун. Бүгүн кулун тутар 27 күнэ ситимнээх сэһэргэһиибитин ахсыс тахсыыта буолар. Онно кэпсэтиэхпит итэҕэл туһунан. Клавдия Ильинична Максимова Сайыына саха аймахха киэҥник биллибит, киһи эйгэтэ бэйэтин салайыныыта, чэбдигирдиитэ, сайыннарыыта диэн уһуйааны айбыт, төрүттээбит, сайыннарбыт киһи көрүүтүн, анаарыытын уларыппакка тириэрдиэм бүгүн. Тускутугар туһанан, туһанан бу сүбэни-аманы ыларгытыгар баҕарабын. Сайыына этэринэн, киһи олоҕун оҥкула тирэҕэ, дьылҕатын түстэниитэ итэҕэли хайдах ылынарыттан эбэтэр ылымматыттан быһаччы тутулуктаах эбит диир. Киһи олорорун устатын тухары дьиҥ итэҕэли көрдөөн мунар-тэнэр. Сорохтор сахалар былыр үйэтээҕи хаалынньаҥ языческай итэҕэллээхтэр баччааҥҥа диэри айылҕа күүстэригэр сүгүрүйэ сылдьаллар, онтон биһиэнэ үрдүкү таһымҥа тахсыбыт сайдыылаах итэҕэл буолан иконаҕа өлөбүт диэччилэр эмиэ бааллар. Ким да туох да диэбитин иһин бу уустук тутуллаах киһини, тыыннаах айылҕаны, күнү, ыйы, атын да сулустары баары барытын ханнык эрэ улуу сүдү күүс айдаҕа, туһулаатаҕа, куйаар вселенная тулхадыйбат тутулун улуу эргиир ыйааҕын олохтоотоҕо диир. Маны киһи билинэриттэн билиммэтиттэн, итэҕэйэриттэн итэҕэйбэтиттэн ити сүдү күүһү туох диэн ааттыырыттан высший разум, творец, бог, таҥара уонна да атын ааттарынан хайдах дьүһүйэриттэн тутулуга суох ити баар. Ону толкуйбутунан торумнаан, логикай, сүрэхпинэн сэрэйэн, бүтэйдии итэҕэйэр эрэ кыахтаахпын диир. Чахчыта оннук айыллыбатаҕа, туһуламматаҕа буоллар, халлаан эттиктэрэ барылара эргимтэлэриттэн тахсан, хардарыта харсан улуу эстии буолуо этэ, хаос диэн аатырар. Баары барытын айбыт ол улуу сүдү күүс бары омукка, бары планеталарга куйаар үрдүнэн биир. Баар барыта айыллыытынан, туһуланыытынан, куйаар тутулугар тэтимигэр дьүөрэлэһэн, улуу эргиир ыйааҕынан үүнэ-сайда турар, онтон онно сөп түбэспэтэх айгырыыр, кэхтэр айылгыланар. Москваҕа сир эттиккэ олорор билиҥҥи омуктар саастарын үөрэтиинэн дьарыктанан научнай чинчийэр институкка саха омуга түҥ былыргы омукка киирсэр диэн дакаастаабыттар. Биһиги өбүгэбит сир эттик оннук түҥ былыргы омуга аһаҕас эттээх, көрбүөччү харахтаах, аан дайдыны анаарар бөлүһүөк өркөн өйдөөх буолан, ити улуу сүдү күүс айбыт, туһулаабыт куйаар кистэлэҥ тутулун, ыйааҕын, анал ханнык да таҥара дьиэтигэр наадыйбакка, кутугар-сүрүгэр, ийэ тылыгар, үгэстэригэр илдьэ сылдьара. Кини киһи үс куттаах, буор кут, физическое тело, салгын кут душа, ийэ кут дух бессмертный диэни билэрэ. Ол билиитинэн киһи бу орто дойдуттан тарҕана бардаҕына буор кута буорга көмүллэр, онтон салгын кута үөһэ ийэ кутугар төннөр. Саха киһитин өйдөбүлүнэн Аал Луук мас үс үөһэ, орто, аллараа дойдулары ситимнээн тутан олорор. Үөһэ баары барытын айбыт Айыы Таҥара, саха киһитигэр көмөлөһөр сырдык күүстэр, Үрүҥ Аар Тойон, Үрүҥ Айыылар, Айыыһыттар, Иэйэхситтэр. Орто туруу дойдуга тыыннаах айылҕа күүстэрэ, ил тыыннаах иччилэр, сир-дойду, уу, уот иччилэрэ. Аллараа хараҥа күүстэр бөлөнөхтөрө бары биллибэтинэн алтыһа, хатайса үлэлии тураллар. Өбүгэ өркөн өйүн, мындыр билиитин, айыы үөрэҕин үгэһин, сиэрин-туомун, алгыһын туһунан саха саарыннара Тэрис, Уххан, Тумус Мэхээлэ, Кондаков, Бравина уонна да атыттар анаан-минээн суруйуулара элбэх. Ону хатылаабакка туран, манна сүнньүнэн кудул куйаар тулхадыйбат тутулларын, ыйаахтарын туһунан кэпсиирин истэн кэбиһиэхэйин. Дьэ, кинилэр дьүһүнэ-бодото суохтар, ону хас биирдии киһи бэйэтигэр чугас өйдөнөр уобараһынан дьүһүйэн көрөр диир айыы үөрэҕин тарҕатааччы билиҥҥи кэм бөлүһүөгэ Тэрис. Саха киһитэ былыр-былыргыттан тулалыыр эйгэтин тыыннаахсытан кэрэхсии көрөн суолталыы сүгүрүйэр. Ол иһин хаһан баҕарар быһаарыылаах түгэнигэр түбэлтэтигэр көмөлөһөр, үрдүк, сырдык күүстэригэр үҥэн-сүктэн, көрдөһөн-ааттаһан сиэр-туом толорор. Баары барытын айбытын, таҥмытын иһин сахалар улуу сүдү күүһү Айыы Таҥара диэн ааттыыллар. Кини дьүһүнэ-бодото суох улуу эркин эниэргийэ бөлүмэҕэ буолар. Чараас эйгэҕэ киһи эмиэ кини курдук тутуллаах, салгын кута дьүһүнэ-бодото суох айар-кутар сүдү үс ис кыахтаах эниэргийэ бөлүмэҕэ диэн буолар. Көрбүөччүлэргэ ол сырдык туман эбэтэр күөх унаар буруо буолан көстөр эбит. Кини айбыт айыы таҥара сорҕото буолар. Ол иһин күн улууһун оҕото киһи олорор олоҕор хайаан да айан-тутан, үүнэн-сайдан иһиэхтээх. Хас биирдии атын омук үөһэттэн айдарыылаах, ити куйаар тулхадыйбат тутулун тириэрдэр соруктаах дьоннордооҕо. Иисус Христос, Будда, Моисей, Магомед уонна да атыттар. Кинилэр баары барытын айбыт улуу сүдү күүс баар, куйаар тутулугар дьүөрэлэһэн, тапталынан, эрэлинэн олор, үтүөнү үксэт, куһаҕаны аньыыны саҥарыма, оҥорума, эргиллэн кэлиэ диэбиттэрин Библияҕа, Корааҥҥа суруйбуттара. Ону хас эмэ тыһыынчанан сыл тухары хос-хос устан, кинигэ гынан таһаардахтарын ахсын ити билиини тарҕатааччылар, суруксуттар бэйэлэрин кэм кэриҥнэринэн, хайдах өйдөбүллэринэн куйаар тутулун, ыйааҕын үөрэҕин ис хоһоонугар кыра-кыра уларытыылары киллэрэн испиттэрэ. Били үөһэттэн айдарыылаах куйаар тулхадыйбат тутулун анаан-минээн быһаара кэлбит суруктаах дьоннорунан буолаллар Христос, Будда, Моисей диэтибит, таҥара оҥостон кинилэри уобарастарын иконаҕа, холустаҕа, боруонсаҕа түһэрбиттэрэ, солотууннан соппуттара, Кинилэргэ үҥэр-сүктэр анал таҥара дьиэлэрин туппуттара. Ити курдук эдэр омуктар өйдөбүллэринэн үгүс итэҕэллэр религиялар христианство, буддизм, ислам, иудаизм уонна да атыттар үөскээбиттэрэ. Бу религиялар тула дьон түмсүбүттэрэ. Елена Рерих ити туһунан «Все философии, все религии исходили из единого источника» диэн суруйбут. Бу тугу үлэни эһиги теория и практика диэн үлэтиттэн көрүөххүтүн сөп. Онтон нуучча атын биллэр бөлүһүөгэ Твизовскай өссө сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар «Основы миропонимания новой эпохи» диэн үс туомнаах кинигэтигэр бу курдук суруйар: «И лишь обратившись к растущему на востоке древу жизни Этому единственному источнику всякого знания люди поймут необходимость единой религии, единого мирового учения, объединяющего всех и все. Лишь единое мировое учение способно положить предел человеческому объединению, способно вывести человечество из того узкого тупика, в котором оно находится на сужденный ему простор беспредельности диэн суруйар. Маны биһиги көрөбүт аан дойду эргийэр киинигэр үс дойду тутан турар аал-луук мас өйдөбүлүгэр, уобараһыгар сах саҕаттан саҕыллыбыт саха омуктара эрэ баар диэн этэллэр. Сөп, ити курдук итэҕэл диэн өйдөбүл сүрдээх дириҥ, киэҥ ис хоһоонноох. Маны хас биирдии киһи бэйэтин таһымынан, кэриҥинэн өйдүүр. Холобура, сорох киһи бэйэтигэр эрэ, ким эрэ атын киһиэхэ сүрэҕинэн-быарынан ылларбыт дьыалатыгар, наукаҕа, олохтоох былааска уонна да атыттарга сирдээҕинэн сытыары ситиминэн, тыыннаах айылҕаҕа, куйаар тутулугар, үрдүкү туруору ситиминэн итэҕэллээх буолаллар. Ол аата сирдээҕи сытыары ситим уонна үрдүкү туруору ситим диэн бааллара. Куйаар тутула айыы үөрэҕэ диэн буолар. Биһиги үрдүк итэҕэл, улуу сүдү күүс сахалар өйдөбүллэринэн айыы таҥара. Айбыт туһулаабыт айыы үөрэҕин биир салаатын куйаар тутулун ыйааҕын туһунан кэпсиэхпит. Киһи айылҕа оҕото, сорҕото буолар диэни ким да мөккүспэт. Ол курдук сир эттик тыыннаах айылҕа, киһи куйаар сорҕото буолаллар. Кини тутулунан ситэллэр, силигилииллэр, айылҕа эмиэ бэйэтэ тулхадыйбат тутулуктаах. Холобура, кыһын кэнниттэн хайаан да саас кэлэр, онтон биирдэ сайын буолар. Ити булгуруйбат тутулу билиммэккэ ким эмэ арай сайын кэмин иннигэр кэлиэн баҕарбытын да иһин, оннук буолар кыаҕа суох. Ити курдук, түүн, күнүс, сырдык, хараҥа, олох өлүү солбуйсуулара, үүнээйи үүнүүтэ, хамсыыр харамай сайдыыта, Айылҕа араас көстүүлэрэ баҕар-баҕарыма буолуохтааҕын курдук буола тураллар. Тоҕо диэтэххэ, айылҕа тутула оннук. Ону өйдөөн, онно дьүөрэлии, сөп түбэһэн олоруллуохтаах. Холобур, биэһин кыраадыс тымныыга сайыҥҥы таҥаһынан таһырдьа тахсан өр буоллахха үлүйэн өлүөххэ сөп. Ол иһин олох олорор туһугар ону билинэн дьыл кэмигэр сөптөөхтүк биһиги таннан симэнэн сылдьабыт. Сөп. Ити курдук, аныгы саха киһитэ төрөөбүт төрүт тылынан саныыр санаатын сайа, уустаан-ураннаан хомоҕойдук саҥарбакка, иччилээх илбистээх баай талым тылын сүмэтин сүтэрэн аҥардас бар, кэл, аҕал, тур, олор диэн омук тылыттан тылбаастаабыт курдук олуонатык кэпсэтэр буолла. Хата ол оннугар атын омук тылынан ылбаҕайдык быһаарсар кыахтаах. Ол сүдү тылбыт сурукка-бичиккэ киириэҕиттэн ыла тырым тыыннаах иччитин кута халыыпка хаайтаран сүмэтэ кууран-хатан барбыта. Суругу хаартыскаҕа тэҥниэххэ сөп. Хаартысканы көрөрдөөҕөр киһини бэйэтин илэ-бодо көрсөр эбэтэр ийэ айылҕаҕа тахсан көй салгынынан дуоһуйа тыынар төрүт атыны биллэр буоллаҕа дии. Сурук халыыбыгар хаайтаран, куурбут-хаппыт, судургутуйбут, атын омук тылыгар буламмыт билиҥҥи саха тылыттан дьэрэкээн кустук өҥнөрдөөх, иччилээх илбистээх ийэ тыл атына тиҥҥэ сытар. Дириҥ ис хоһоонноох, ойуулаах-оһуордаах ийэ тылын кытары өбүгэ кутугар-сүрүгэр иҥэриммит куйаар тутулун мындыр билиитэ, итэҕэлэ, кэс тыла симэлийэргэ барбыта. Ол аата саха итэҕэлэ саха тылын кытта быстыспат ситимнээх эбит диэн өйдүөххэ наада. Ити түмүгэр урааҥха саха бүгүҥҥү удьуордарыгар ол итэҕэл көстөр-көстүбэт суолун омооно эрэ хаалбыт. Үгүстэр улаханнык ис хоһоонун өйдөөбөтөллөр даҕаны оҥоһуллуохтааҕын көхсүлэринэн сэрэйэн, сурах хоту үтүктүүнэн да буоллар сир-дойду, булт, уот иччилэригэр сиэр-туом толороллор. Урууларга улахан быһаарыылаах түбэлтэлэргэ алгыска наадыйан, артыыстыыр да буоллар алгысчыты аҕалан алҕаталлар буола сылдьыбыта. Дьиҥэр, үрдүкү күүстэр түҥ былыргы саханы куйаар кистэлэҥ тутулун, ыйааҕын билиитин кэлин кэнэҕэс үөскүөхтээх эдэр омуктарга тириэртин диэн атын омук ылбычча тиийбэт-түгэммэт сиригэр аҕалан олохтоотохторо. Ол өркөн өй кистэлэҥ билиитин урааҥхай саха бөлүһүөк өйдөөх уһуктаҕас куттаах, аһаҕас эттээх көрбүөччү харахтаах сах саҕаттан саҕыллыбыт түҥ былыргы омук буолан, кутугар-сүрүгэр тыыннаах тылыгар, майгытыгар-сигилитигэр, үгэстэригэр, сиэригэр-туомугар илдьэ сылдьара бу буолар саха дьиҥ итэҕэлэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ итэҕэл күлүүһүн айылҕаттан айдарыылаахтар, үөһэттэн үөттэриилээхтэр, бөлүһүөктэр, олоҥхоһуттар, ойууттар уонна да атыттар тута сылдьан ити сүдү билиини дьонноругар сэргэлэригэр тириэрдэллэр. Көстөрүн курдук, бу национализм буолбатах, атын омукка саха итэҕэлин соҥнооһун да буолбатах. Киҥкиниир киэҥ куйаар тутулун ыйааҕын билиитин сир эппиккэ олох олорор кэскили тэнитэр туһугар күннээҕи олоххо туттуу буолар. Куйаар тутула ыйааҕа тыыннаах, айылҕа тутулун ыйааҕын курдук аата-ахсаана суох элбэх. Кинилэртэн сорохторугар тохтуур буоллахха бастатан туран куйаар улуу эргиирин тутулун закон кармы диэни кэпсэтиэхпит. Улуу эргиир тутула. Хас биирдии киһи олохтон дьолу-соргуну, кэрэни, табыллыыны баҕарар, кэтэһэр. Ити хас биирдии киһи харар. Ол эрэн, кини муокас идэлээх. Эдэригэр тугу да улаханнык суолталаабат, туохха да ис буолбат куруутун маннык эдэр, доруобай, тот сылдьыаҕым дии саныыр. Олоҕугар табыллыы эрэ тосхойуон, дьол-соргу таптал эрэ аргыстаһыан баҕарар. Киниэхэ киһи барыта тугу эрэ оҥорон иэстээх курдук санаан, най бардар баран иһэр. Итэҕэлэ суох буолан ис билиитин ис кыаҕын туттубакка, кутун-сүрүн улугурдар улугурдан иһэр. Итини таһынан билиҥҥи кэмҥэ киһи үксэ аны ким эрэ туох эрэ дьиэҕэ диэн кутталга хам ылларан кэтэһэ сылдьар. Ону кэтэнэн тахсар. Туох эрэ дьиэтилэр да долгуйан, кыынньан, кыыһыран барар, куолу өйө үлэлээн, кэтэх санаатынан дьону туораттан сиилээн-одуулаан, кириитикэлээн тахсар, бэйэтин санаатын дьоҥҥо аҥардастыы соҥнуу сатыыр, кини билбититтэн ураты ким да билбэт курдук саныыр, туруулаһар, мөккүһэр, этиһэр. Онтон кыһалҕа ыарыы кылааныгар ыллардаҕына, муннукка ыттардаҕына, кэлэр-барар сирэ суох буоллаҕына биирдэ толкуйга түһэн, Баары суолталыыр, баарга дьэ махтанар, туругулуу, тургутуулартан сырдыгынан тахсар суолу көрдүүр, олох сырдык өттүн тутуһарга өй киирэр. Раиса Татаринцева диэн медицина доктора, профессор хараҥа эмоциялар негативнай, низкочастотнай вибрациялар бааллар диэн этэр. Онно буолаана киирэллэр кыыһырыы, хомойуу, долгуйуу, ордурҕааһын, күлүү, куттал уонна да атыттар киһи энергетическэй каналларын кыараталлар, спазм диэн буоларын туойбут наукаҕа бүөлүүллэр, онтон эт-сиин үлэтэ кэһиллэн ыарыы олохсуйарыгар олук түһэрэллэр. Онтон чаҕылхай, сырдык эмоциялар, позитивнай высокочастотнай вибрациялаах дьоллоохтук сананыы, астыныы, үөрүү, махтал, таптал, эрэл уонна да туттар бүөлэммит каналлары тобулан, кэҥэтэн, киһи доруобуйатын чэбдигирдэллэр диэн институттарыгар арыйыы оҥорбуттарын хаһыакка билиһиннэрэн турардаахтар. Американскай профессор тот киһи биирдэ кыыһырдаҕына, ол сэтэ-сэлээнэ сэттэлии төгүл аныгыскы олохторугар кэнчээри ыччатыгар эргийэн кэлэ турар диэн этэр эбит. Ол аата оҕотугар сэттэ, сиэнигэр 14, хос сиэнигэр 21 төгүл улаатан бара турар. Ол иһин куһаҕаны оҥорортон туттунуохха наада диэн этэллэр. Онтон эн бачча сааскар диэри биирдэ эмитэ алҕаска кыыһырбытыҥ дуо диэн дьонтон ыйыттахпына, оо, биирдэ эмитэ эрэ буолуо дуо, сотору-сотору кыыһырабын диэччилэр үгүстэр. Оччотугар өскө ыйга биирдэ кыыһырар түбэлтэҕэ сылга 12 кыыһырыы буолар. Ол содулун бастаан Хас саастааххар көтөҕүллээн баран өссө сэттэлиитэ төгүллээн баран тураҕын, оҕоҕо, сиэҥҥэр ити кыыһырыы эрэ туһунан кэпсэттибит. Онтон бу курдук хас биирдии негативнай эмоцияҕын хаста долгуйбуккун, хомойбуккун, куттаммыккын, күнүүлээбиккин, ордурҕаабыккын, ону да атыттары төгүллүү-төгүллүү барытын эбитэлээн иһэҕин, ити эн кэнчээригэр хаалларбыт баай нэһилиэстибэн буолан тахсар. Дьэ көрөн кэбиһин, истэн кэбиһин. Ол ситэ сэлээнэ тиийэн, таайан кэнчээри ыччат кылаа, кылаан кыһалҕаҕа, ыарыыга ылларар. Ол иһин кырдьаҕастар кыра оҕо өйдөөбөт, киһи сыыһа-халты саҥараары тутта, туттаары-хаптаары гыннахтарына итинник саҥарыма, итинник гыныма аньыы дииллэрэ. Кинилэр ол сыыһа-халты туттубуттара, хаптыбыттара, саҥарбыттара иҥэрбиттэрэ, доруобуйаларын кээрэтэн, кыһалҕаларын үксэтэн, сэт-сэлээн буолан бэйэлэригэр оҕолоругар хайаан даҕаны төттөрү эргиллэн кэлэрин билэн сэрэтэллэр эбит. Оччотугар хайдах дьонум, оҕом, үлэм туһугар долгуйбакка, күлүм курдук сылдьыахпыный диэн байсааччылар эмиэ бааллар. Саха киһитэ аһыныгас санаалаах, көмүскэс сүрэхтээх диэн мээнэҕэ эппэтэхтэр эбит. Кини сүрэҕинэн-быарынан аһынар. Сахалыы сэмэйдик туттан-хаптан түгэнигэр бэйэтиттэн тутулуктааҕы барытын оҥорор, онтон киниттэн тутулуга суохха бэйэтин ыспат, таҥара кэриэтэ санаммат, туох да мээнэҕэ буолбат, дьылҕа хаан ыйааҕынан итинник буоллаҕа диэн өйдүүр, олоҕу күндүтүк санаан, сырдыкка-кэрэҕэ тардыһар, баары хайдах баарынан ылынар. Киһи куйаар оҕото сорҕото буолар, ол иһин куйаар сайдыытын тутулугар дьүөрэлэһиэхтээх. Ону билбэккэ, тутуспакка кэскил кэхтиитэ баран, омук омугунан, аҕа ууһа ууһунан харахха көрдөрбүтүнэн эстэн-быстан эрэрин куойабытыгар маҥкыйбытыгар оҕустаран да көрбөппүт. Ким эрэ аҕатын өттүттэн, ким эрэ ийэтин өттүттэн урукку хаһааҥҥа эрэ халыҥ аймахтарыттан тарбахха баттанар эрэ ахсааннаах хаалбытын бэлиэтии саныан сөп. Билиҥҥи киһи барыта кэриэтэ салгын куттара бүөлэммит, улугурбут туруктаах буолан айылҕатыттан төһө тэйбитин мунуу диэн ааттыыллар. Дьэ, ол курдук бу суолга үктэммитин аҥаардас үлэ, дьиэ, үлэ диэн робот курдук биир халыыпка ытарчалыы хам ылларбытын арааран өйдүүр, ыараҥнатан көрөр да кыаҕа суох. Итинник киһи дириҥ, мындыр билиилээх салгын кута хааччахха хаайтаран сабыллан кыра ыырданар, чычаас ычаланар, бэтэрээнинэн үрдүнэн эрэ көрөр-истэр, күннээҕи түбүктэрэ хатыллар. Куолу өйүнэн, тоҥ үөрэҕинэн, эмоциятынан олорон чараас эйгэ, көстүбэт күүстэр, дьылҕа хаан ыйааҕа, куйаар тутула, итэҕэл диэн уонна да атыттар баалларын көннөрү тойҕох эрэ курдук истэр. Киһи уопсай халыыптан тахсан төһөннөн иэйэр-куойар, тутар, айар-тутар да ис кыаҕа арыллан, салгын кута оччонон уһуктан, бэйэтин дьиҥ айылҕатын гытын дьонтон уратытын, ис кэрэтин дьоҕурун таһаарынан, таһаарынан тугу хайдах гыннаҕына табыллыаҕын билэр, сэрэйэр буолар, интуицията сайдар. Киһи бу орто туруу дойдуга биирдэ эрэ олорботун туһунан биһиги өбүгэлэрбит билэллэрэ. Ол курдук, холобура, биир ойуун аныгыскы олохпор ол ыалга бэһис оҕоннон төннөн кэлиэҕим диэбитин үһүйээннэртэн билэбит. Урукку олоххор туһунан бэчээккэ киэҥник суруйаллара, аан дойдуга симпозиумнарга тэрийэллэр, монографиялары таһаараллар. Мин бу сиргэ эттиккэ киһи буолан кэлэн олох олорон ааһарбар хас күн, хас түгэн аайы улахан эппиэтинэскэ сылдьабын. Мин хас биирдии санаа, санаабыт санаам, саҥарбыт саҥам, эмоциям барыта олохтон олоххо улуу эргиир тутулунан көлүөһэлии эргийэн, эргиллэн кэлэ турар. Аныгыскы олохторум оҕолорум дьылҕалара түстэнэн иһэр. Үтүө үтүөннэн, мөкү сэт-сэлээн буолан мөкүннэн эргиллэн төннөр буоллаҕына, аҕам ууһа тэнийэрэ эбэтэр кэхтиитэ барара, саха аймаҕа сир кырсыттан эстэрэ-эстибэтэ киһи аймах сир эппит куйаар туруктара миигиттэн, тус бэйэбиттэн тутулуктаах эбит диэн бигэтик өйдүөхтээхпин. Төһөннөн киһи ханнык баҕарар кыһалҕаны тургутан көрүү курдук ылынар, ылынан сырдыгынан туоруур да, соччоннон үүнэр-сайдар кыаҕырар, кэскилэ кэҥиир кыахтанар. Кини үлэтэ-хамнаһа сатабыллаах буоларыгар сиэрдээхтик олоҕун оҥостунарыгар кэнчээри ыччата дьэ бу кини тэнийэригэр бу сиргэ олох олоруу ыйааҕын улуу эргиир тутулун билэн, билинэн, итэҕэйэн эҥкилэ суох тутуһуохтаах. Ол аата үтүө үтүөннэн, мөкү мөкүннэн. Хайаан да эргиллэр. Что посеешь, то и пожнешь диэн өс хоһооно итини олус үчүгэйдик быһаарар. Моркуоп сиэмэтин ыһан баран моркуобу хостуугун, хаппыыстаны ыһан баран хаппыыстаны ылаҕын. Онтон моркуоп сиэмэтиттэн хаппыысты үүммэтин кэриэтэ мөкүнү саҥарбытын үтүөннэн эйиэхэ хайдах даҕаны хаһан даҕаны эргийбэт. Ити кэпсэммит куйаар тутулун билэн баран этиллибитин курдук мөкүнү буолбакка, үтүөнү эрэ үксэттэххэ, сырдыгы эрэ сыдьаайдахха, кэрэни эрэ кэрэхсээтэххэ үрдүкү тапталы үүннэрэн, Айан-тутан олордоххо, оччоҕо ол сырдык эргиллэн төннөн, дьылҕаҥ, кэскилиҥ үтүө өттүгэр уларыйар кыаҕа улаатыа да буоллаҕа. Өбүгэ өркөн өйүн мындыр билиитин киҥкиниир киэҥ куйаар тутулун ыйааҕын төһөннөн билсэҕин, күннээҕи олоххо туһанаҕын да, соччоннон кыаҕыран иһэҕин. Ол иһин сир эттиккэ олорор хас биирдии киһи сүрүн сыала-соруга ити аата ахсаана биллибэт улуу тулхадыйбат тутуллары күннэтэ чэй, кэрчик-кэрчик билистэр билсэн, тутустар тутуһан иһиллиэхтээх. Ол курдук дьэ, эппитим курдук, үтүөнү эрэ үксэттэххэ, сырдыгы эрэ сыдьаайдахха, кэрэни эрэ кэрэхсээтэххэ, барыта этэҥҥэ үчүгэй буолар диэн. Аны туран ханыы тардыһыы диэн баар эбит. Ханыы тардыһыы тутула. Бу мантыйбыт буоллаҕына ыйааҕын туһунан кэпсэтиэхпит дьэ. Материальнай эйгэҕэ хардарыта утарыта тардыһыы буолар, электричествоҕа плюс минуһу, минус плюһу тарданылар. Онтон чараас көстүбэт эйгэҕэ төттөрүтүн сырдык сырдыгы, хараҥа хараҥаны ханыытын тардан ылар эбит. Подобное притягивает подобное диэн. Холобура, туохтан эрэ хомойон, хоргутан, иһигэр кыыһыра, кыынньа сылдьар киһи тугу да табы, туга да табыллыбат буолааччы. Киһиэхэ эмиэ оннук буолбута буолуо, өйдөөн көрдөхпүтүнэ. Киниэхэ ким эрэ хаһыытыыр, туохха эрэ буруйдана охсор эбэтэр араас ыарахан уустук түбэлтэлэргэ кыһарыйтарар. Бу туохтан тахсарый? Кини бу билиҥҥи ис эйгэтин хараҥа, дьиримнээх, туруга бэйэтигэр ханыылыы хараҥа сыдьаайдаах дьону тардан ылар. Уустук түгэннэри үөскэтэр. Онтон эйэҕэс, холку, үтүө санаалаах, наар үөрэ-көтө сылдьар киһиэхэ ким кыыһырыай? Боппуруостара эйэ дэмнээхтик быһаарыллаллар, кинилэр көрдөһүүтүн, кини көрдөһүүтүн ылыналлар, онтон үлэтэ-хамнаһа таһаарыылаах буолар. Ылыммат да түбэлтэлэригэр бу киһи онтон хомойон, сөҥ түспэккэ, итинник эмиэ буолуон сөп диэн, ити түгэни сырдыгынан киэҥ көҕүстээхтик туоруур. Бу холобурга сырдыкка сырдык, хараҥаҕа хараҥа тардыһыыта көстөн кэллэҕэ дии. Ыарахан олохтон суланан, ытанан ыһыллан туһа суох чахчыта. Хата ол оннугар холкутаан, түмүллэн, иһийэн, иһиллэнэн, толкуйгун тобулан, тургутан көрүүнү, сырдыгынан туорааҥҥын өссө биир кыайыыны бэйэҕэр оҥостуоҥ, үүнүүгүн-сайдыыгын түстэниҥ. Бу тутулу төһөннөн өйдүүгүн, күннээҕи олоххор туттаҕын, оччонун дьылҕаҕын салайыныан уларытаҕын, человек кузнец свое счастье диэн этэллэр. Ол иһин киһи сырдыгы эрэ сыдьаайыахтаах, олох сырдык өттүн тутуһуохтаах, кини сиргэ кэлбит анала сырдааһын буолар. Ону өйдүөн наада хас биирдии киһи. Тэтим диэн баар аны турар. Куйаар өссө биир тулхадыйбат тутула дьэ тэтим диэн, ону ритм диэн. Баар бары тэтимнээх. Муора бааллырар, сүрэх тэбиэлиир, ый иэнэ түллэҥнии, сулуста дьиримнии оонньууллар, кэм-кэрдии тэтими тутуһан суккуллар. Атомтан саҕалаан эттиктэр, куйаардар тэтимнээх хамсыыллар эйэҥнээн, биэтэҥнээн, дьиримнээн, суһумнаан, түллэҥнээн баалларын ылаллар. Тэтимэ кэһиллэр көстүүлэр эттиктэ тутарсан, мэлийэн хаалаллар. Тас куйаар тэтимигэр дьүөрэлии көстүүлэр эттиктэр кыаҕыран, чэлгийэн иһэллэр. Үрдүкү таптал. Холобур, таммах уу тааһы хайытар диэн өркөн өй этиитин ырытан көрүөхэйиҥ. Толкуйдаан көрдөххө, таммах бэйэтэ сымара тааһы хайаны хайдах хайытыай, биилээх, уһуктаах кини буолбатах. Ол эрэн, кини харахха көстүбэт охсуллар долгуна, таас эмиэ харахха көстүбэт дьиримниир долгуна тэтимэр, дьүөрэлээн түспэккэ, тус-туспа тэтимҥэ охсуллан, оннооҕор тааһы да хайытар, алдьатар, мэлитэр күүс буолар. Бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох этии. Итини туохха баҕарар сыһыаннаан көрүөххэ сөп. Холобур, дьон бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннаһыыларыгар. Тэтимнэри дьүөрэлэһэр дьон тардыһаллар, убаастаһаллар, таптаһаллар. Онто тэтимнэри сөп түбэспэт дьон утарсан, этиһэн, кыыһырсан, хомойсон, өһүрсэн бараллар. Ол иһин атын киһини кытары өйдөһүөххүн баҕарар буоллаххына, кини туох санааттан маннык диэн сөбүн, итинник быһыыланарын быһаараҕын. Бу курдук эмиэ буолуон сөп диэн кинини өйдөөн, үрдүкү таптал иэйиитинэн баары хайдах баарынан ылынаҕын. Ис турук иэйиитин тэтимэ куйаар үрдүкү тапталын тэтимигэр дьүөрэлэһиэхтээх. Киһи кыыһырдаҕына, хомойдоҕуна, хараҥа эмоцияҕа түстэҕинэ, куйаар үрдүкү тапталын тэтимигэр сөп түбэспэккэ, доруобуйатыгар, дьылҕатыгар оҕустарыан эмиэ сөп. Ис эйгэ тэтимэ сулуһун, сулуһун суһума, кустуга иэйииттэн, тапталтан. Оччотугар ис куйаар, тас куйаар ситимэ, иэйии тэтимэ диэн буолаллар. Тойук, олоҥхо, дьүһүйүү, хоһуйуу, оһуокай, хомуһу тардыы, дүҥүрү охсуу, өбүгэ утума, улуута, иэйиитэ тэтимэ. Таптал иэйиитэ дьол үөрүүтэ, ис куйаар, тас куйаар көстүбэт эйгэҕэ суһумнуур дьүөрэлии ситимигэр иэйии тэтимэр. Тэтим барыта тубаһалыыр, быһаарар, кини куйаар тутула, ыйааҕа. Ис эйгэ туругун тас эйгэ күөнүгэр кистэлэҥ сиэркилэ ньууругар көрүнүү кэриэтэ. Куйаар бу өссө биир дьикти тутулун «Отражение внутреннего состояния в таинственном зеркале окружающего мира» туһунан сиһилии сэһэргэһиэхпитин баҕарабын. Дьонно, олоҕум суолугар дьыбардаах дьылҕабар көрсүбүт хас биирдии киһибэр көстүүбэр түгэммэр кистэлэҥ сиэркилэ ньууругар көрүнэр кэриэтэ ис эйгэм көстүүтүн тас көстөр дьүһүнүн үчүгэй, куһаҕан өрүтүн ис түгэх өттүттэн дьалкытан соһуйа, өмүрэ көрөммүн мунчааран ылабын, толкуйга түһэбин. Ол аата бэйэбэр туох баара ис түгэх эйгэттэн тэһитэ кэйиэлээн, бодуолаан эрдэҕэ. Холобур, ол дьахтар алыс да айгыстар, төбөтүн хамсатар, улахан сах туттар, тугунан өттөйөр, дьэ, диэн саныыр түгэммэр бэйэбин көрбөккө, билбэккэ киһини туоратан омнуолаан, кистэлэҥ таабырын сиэркилэ ньууругар тас эйгэ күөнүгэр бэйэлээх бэйэбин көрүнэр эбиппин. Мин эмиэ туораттан итинник көстөрүм буолуохтаах. Бу саатыы, омунун олуһун, түргэнник көнөргө сыал-сорук туруоран бэйэбэр үлэни ыытабын. Сотору кэминэн ол оннук омнуолуур дьоннорум ханна эрэ мэлийэн хаалаллар, өйбөр да киирбэттэр. Дьэ дьикти диэтэҕим, ол иһин этэллэр, бастатан бэйэҕин көрүн диэн. Өссө биир холобур ким эрэ бардамын, ыгымын сиилээммин, чорбото бэлиэтиир түгэммэр ааттаммыт көстүүнү өрүтүү майгыбар булабын, сиэрдээхтик туттунан мэлитэн кээһэбин. Арыгы дьайыгар ылларбыт киһини көрөммүн, кыйыттар, омнуолуур түгэммэр бу көстүү мин арыгы иһэрбэр испэппэр сыһыаннаах буолбатах, ити мин үрдүкү тапталым кэриҥэ кэмчитин, буолары баарынан ылыммат, тус бэйэм таһымым иһинэн өйбөр дьүһүммүн, көрүүбүн, истиибин ирдэбил туруоран кимиэхэ баҕарар соҥнуур, куолулуур, олоххо сыһыанын көстүүтэ эбитин өйдөөммүн, толкуйбун тобулан көннөстүөх тустаахпын. Үлэлиэх, ис кэрэм сиэмэтин үүннэриэх диэтэххэ, дьэ, элбэх үлэ. Ол да буоллар онтон куттаммакка, бэйэҕэ үлэлиэххэ наада. Иккиһэ, тулалыыр айылҕам киэбигэр сиэркилэ ньууругар кэриэтэ бэйэбин көрүөхпүн эмиэ сөп эбит. Холобур, бук быыка, хомордоос, үөн-көйүүр, ылыах, чыычаах, харамай күннээҕи түбүккэ ылларан халтайга хаамарын, сүүрэрин-көтөрүн бэлиэтии көрөбүн, сонньуйан ылабын. Эбэтэр үөн-көйүүр айылҕа оҕото, сорҕото үлэ оргуйар күөнүгэр кэскилин тэринэ сылдьарын дьиктиргии, бэлиэтии кэтиибин. Итиннэ мин эмиэ бэйэбин түбүккэ ылларан халтайга хаамарбын, эбэтэр олоҕум оҥкулун боччумнаан оҥостор түгэммин ситимнээн көрөбүн. Өссө биир холобур. Барыга орооһон, кэлтэйдии долгуйан, хараастан турукпун мөлтөтөн сирдээҕи таҥара кэриэтэ кыахтаахтык сананан ис куппун үрэйэр эбиппин. Киэҥ куйаар тутулун ыйааҕын өйдөөммүн, дьылҕа хаан уурааҕын билинэн буолбуту баарынан ылынан көхсүбүн кэҥэтэн холкубар түһэбин. Мин кыаҕым иһинэн түгэни тутуһан барытын кэмигэр оҥорон иһэбин, кэнэҕэс кэпсиммэт туһугар итинтэн атына мин кыаҕым таһынан буоларын билинэн, бэйэбин ыспакка, тохпокко бииртэн биир ыксаллаах түгэни холкутук ааһа аһараан, үктэлтэн үктэлгэ дабайан, бэйэбэр кыайыыны оҥостуом, сырдык суол хаалларыам. Олохпун ыарахан, хараҥа эбэтэр чаҕылхай үөрүүлээх өҥнөргө арааран куйаарга үтүө үтүөнү, мөкү мөкүнү тардарын өйдөөммүн, олоҕум оҥкулун инники кэскилбин түстүүбүн. Ол аата мин өрүү сырдыгынан, чаҕылхай өттүнэн, үөрүүлээх өттүнэн сылдьыахтаахпын өйдүүбүн. Ардыгар күннээҕи түбүккэ ылларан дьэ мүччү туттарбын туорат туораттан кэтээччи, манааччы көстөөччү, ордук хос санааһын, саҥарыы үксээччи. Хас саҥа аайытын оттон биһиги бу бэйэбитин ыспаппын. Холкубун киллэрэн аһаран кээһэбин. Буоллаҕа, туруга, кэриҥэ, көрүүтэ-истиитэ итинник буолуо эмиэ сөп. Ол курдук биһиги барытыгар ыгылыйан, ыксаан иһиэ суохтаахпыт, холкубутугар киирэммит аһаран иһиэхтээх. Олорор олохпор дьоҕурбун туттаммын, аналбын буламмын үлэлиэх баҕабын төттөрү төлкөлөөн, ким да өйдөөбөт, өйөөбөт, моһоллор элбэхтэр диэн санаам хоҥхарыым, хом түһүүм, кэлтэйдии кэтэһиим таҥнары тардыан эмиэ сөп. Үлэбин-хамнаспын мин бэйэм кыахпынан табыллар өттүнэн кыраттан көҕүйэн, сүргэбин көтөҕөн, күнтэн күн ылсыһан истэрбин, дьоҕурбун туттаммын, аналбын ситиэҕим. Бэйэбэр бириэмэ аттаран көрүнэр кыһамньым, болҕомтом, тапталым туоһута. Бэйэбин таптаабат түгэммэр мин атын киһини айылҕа кэрэтин, киэҥ куйаар үрдүгүн ситэтик, сытыытык өйдүүрүм дьэ саарбах. Мин таптыыр киһибэр көстүүбэр бэйэбин бин сүтэрэн силлэһэн ылабын. Кэрэтин көрөммүн кэрэхсии үөрэбин. Сорохтор бу сиргэ букатын кэлбиттии туох да туох да холообот, ис буолбат курдуктар. Олоххун суланан, мөҥүттэн, кэриэрдэн кээспэккэ, Эрдэттэн хойутуу иликкэ үрүҥ күн сырдыга баҕалаах, алыптаах буоларын өйдөөҥҥүн, дьылҕаҕар махталгын, тапталгын, эрэлгин биллэрэн, түгэҥҥэ кыраҕа үөрэҥҥин, кэрэни, дьиктини кэрэхсээн, кэнчээри ыччаккар ыйынньык буолуоҕуҥ. Ис эйгэҥ тас дьиэтин, буор куккун, сууйаҥҥын, сотоҥҥун, чэбэрдик туттаҥҥын, үөрүүнэн толорон кустугу түһэрэн, үс куккун дьүөрэлээн чэлгитиэҥ, олоххун уһаныаҥ, дьылҕаҕын түстэниэҥ. саргыгын салайыаҥ. Кылгастык түмүктээн эттэххэ, бэйэлээх бэйэҕэр туох баарын санааҕар, майгыгар, дьоҕургар, тулалыыр эйгэҕэ, көстүүгэ, киһигэ чорботон көрөҕүн, бэлиэтии сөҕөҕүн эбэтэр кыйыттан кыыһыран бараҕын. Төрүкү бэйэҕэр суох өйгөр да киирэр кыаҕа суох. Оччоҕо итини өйдөөҥҥүн, үчүгэй өрүтү сырдыгы көҕүтэн, сүргэҕин көтөҕөн, кыраттан саҕалаан сырдатар, үүннэрэр кыахтаныҥ. Бу тутулу бэйэ ис туругун, өйү, өйүн-санаатын, майгытын-сигилитин кэтээн көрөн, билинэн үлэлэниэххэ, тирэх быһыытынан туттуохха эмиэ сөп. Дьэ эрэ, ону таһынан дьэ туруору ситим баар диэбиппит, туруору ситимҥэ кыратык тохтоон ааһыаҕыҥ. Хатыҥ маска үрүҥ күнтэн, үрдүк мэндэл халлаантан, куйаартан сүр түһэр. Ол аата тугуй сүр диэн? Сүр диэн тыыннаах буолар күүс. Дьэ, түспүтүн кэнниттэн бу сүүрээнэ умнаһын устун дьэ сүүрүгүрэн сир ийэҕэ утаарыллар, онтон сир ийэттэн уларыйан дьэ баран мас умнаһынан, лабааларынан төттөрү үөһэ ааһар. Ити курдук улуу эргиир тутулунан эниэргийэ куйаартан туруору ситиминэн төттөрү-таары дьэ кэлэр-барар. Улуу эргиир тутулунан энергия куйаартан туруору ситиминэн төттөрү-таары сүүрүгүрэн хатыҥ мас үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ турдаҕа диибит. Киһи айылҕатынан эмиэ итинник тутуллаах, Айыы Таҥараны көмөлөһөр сырдык күүстэрин кытары өйдүүн-санаалыын, сүрэхтиин-быардыын өрүү быстыспат туруору ситимнээх сылдьыахтаах. Киһи айылҕатынан эмиэ туруору ситимҥэ бу сылдьыан наада. Ону сорох киһи айылҕатыттан тэйэн итэҕэлэ ситэтэ суох буолан туруору ситимэ кэһиллэн сытыары ситиминэн сирдээҕигэ хатыллар. Холобур, төрөппүт оҕобун олус таптыыбын. Кини эрэ туһугар олоробун, үлэлиибин, кинитэ суох төрүт табыллыбаппын диир түбэлтэтигэр кини туох баар өйө-санаата, иэйиитэ, энергията оҕотугар туһуланар, баайыллар, оччотугар кини энергията сытыары ситиминэн сүүрүгүрэн хаалар. Куйаартан сиир сүүрээнэ кыайан сүүрүгүрбэт буолан тыыннаах сылдьар туһугар этэ-сиинэ оҕотун энергиятын хачайдаан ыла сылдьар буолар. Сытыары ситим оннук. Ол биллэн турар куйаартан түһэр ыраас энергия курдук буолуоҕун. Олох олороругар үлэлии-хамсыы доруобай сылдьарыгар тиийбэт буолан киһи түргэнник сылайар, сэниэтэ эстэр, нервнэй системата мөлтүүр, өрүстүк эмоцияҕа киирэр, сотору-сотору дьылыалдьар кыһалҕата үксүүр. Сирдээҕиннэн сытыары ситимҥэ киирии оҕоҕо, кэргэҥҥэ, үөрэххэ, үлэҕэ, баайга-дуолга содула итинник буолар. Туруору ситимҥэ киирэр туһугар, бастатан туран дьэ үрдүкүлэри, иккиһинэн сирдээҕини Кинилэр бэлэхтэрин быһыытынан ылынан, өйдүүгүн, суолталыыгын, махтанаҕын, харыстыыгын, үксэтэҕин. Холобур, толкуйум торума бу курдук буолуон сөп. Сорохтор оҕоҕо төһөлөөх баҕараллара буолуо да суох, бу оҕобун үрдүкүлэрим миэхэ күн бэлэх гынан ыытыахтара. Кинилэргэ мин махталым муҥура суох, оҕобун көмүс бүөбэйбин көрүөм-истиэм, бүөбэйдиэм да буоллаҕа. Кэскилим кэҥиирин туһугар итэҕэлбин үрдэтэн, өрүү туруору ситимҥэ сылдьабын. Баары барытын айбы, айбыт, туһулаабыт улуу сүдү күүс баар. Куйаар тутула ыйааҕа диэн баар. Үрдүк сырдык көмөлөһөр күүстэр. Дьылҕа хаан ыйааҕа диэн бааллар. Биэрдэхтэринэ кинилэр биэрэллэр, бу суолга кинилэр үктэннэрэллэр, суолбун кинилэр арыйдахтарына арыйаллар. Мин ону иһи, иһийэн иһиллэнэбин, Сайа таайан сүрэхпинэн сэрэйэн өйдүүбүн, махтанабын уонна бэйэбиттэн тутулуктааҕы кэмигэр барытын оҥорон иһиэхтээхпин. Мин куйаар оҕото, сорҕото буолабын диэн өйдөбүлү ханнык да түгэҥҥэ түбэлтэҕэ санаабыттан араарбаппын. Оччотугар миэхэ туруору ситиминэн куйаартан эниэргийэ, күүс сүүрүгүрэ турар. Сиэр-туом туһунан. Дьэ манна итэҕэлтэн тэйбит ол туһунан өйдөбүлгэ өйдөбүлэ суох билиҥҥи киһиэхэ тутулгутутан сиэр-туом торумун билиһиннэрэн быһыытынан суруллуо диэн этэр ким Сайыына. Мантан тирэх ылан итэҕэлгин дириҥэтэн, тылыҥ ууһун байытан иһиэҥ да буоллаҕа диэн кини сүбэлиир-амалыыр. Биһиги өбүгэбит мындыра тулалыыр эйгэтин туһунан дириҥ байҕал билиилээҕэ, аҥардас бу сиэри-туому толороруттан, тутуһарыттан көстөр. Билигин да үгүс сахаҕа, ордук эр дьоҥҥо ити билии ис дьиҥнэригэр, куттарыгар-сүрдэгэр баар эрээри, үксүгэр илэ-чахчы бу туохха нааданый диэннэр өйдөөбөт буола сатыыллар. Суолтатыгар эрэ үрдүнэн-аннынан оҥоһуллар сиэр-туом толоруута ситэритэ суох буолар. Киһи бу сиргэ суос-соҕотох муҥутуур хаһаайын, сайдыы чыпчаала буолбатаҕа биллэр. Саха киһитин өйдөбүлүнэн аал уот иччитэ, иччилэр бары иччилэрэ кини нөҥүө ханнык баҕарар үрдүк сырдык көмөлөһөр күүстэргэ, ситимҥэ тахсыахтаах. Уоту тигинэччи оттон баран, бастакы суоһа арыый даҕаны сөҕүрээбитин кэннэ көрдөһүүнү саҕалыыбыт. Оччоҕуна сыа арыы сырдыгынан, сырдьыгынаан уот күлүбүрэччи умайдаҕына, аал уотум иччитэ көрдөһүүбүн ылынна, үөрдэ-көттө курдук диэн буолар. Сиэргэ-туомҥа өбүгэ үгэһинэн арыылаах алаадьыны үрдүк күлэрбитигэр диэн ааттаан-суоллаан буһарыллыбыт бастакы хобордоохтон буолара ордук. Арыылаах саламааты, кутуу чэйи, сылгы сиэлин, сыалаах эти тутталлар. Көрдөһүүнү ыытар бэлиэ өбүгэ сиэринэн арыылаах алаадьы, Дьөһөгөй оҕотун соспой сиэлин кириэрбит сыттара. Бу сыт үөһэ тахсарын тахсан үрдүкүлэргэ тиийэр диэн өйдөбүл баар. Өбүгэбит аал уот иччитин Хатан Тэмиэрийэ эбэтэр Аан Уххан Тойон эһэбит диэн ааттаан үҥэллэрэ сүктэллэрэ. Аал уот иччитин киһи-киһи араастык ааттыыр. Уот иччитигэр убаастабыллаахтык сыһыаннаһаллар, ас кээһэр, бэрсэр кэмҥэр илииҥ иһинэн туттаҕын, убаҕаһынан эбэтэр улахан алаадьынан уоккун саба быраҕан умуруоран кэбиспэккин, аһатабын, күндүлүүбүн диэн тыллары туттаҕын, кымыһы уот чанчыктарыгар күн эргииринэн ас кээһэҕин. Көрдөһүүҥ торума быһа холоон бу курдук буолуон сөп. Аан уххан эһиккэм, өбүгэм сиэринэн арыылаах алаадьынан айах тутан эрэбин, сүүрүк соноҕос сиэлинэн сыт таһааран эрэбин, кутуу чэйинэн күндүлүүбүн. Айбыт айыы таҥараттан, үрүҥ аар тойонтон, амарах айыыларбыттан, аҕыс ахта айыыһыттарбыттан, сэттэ иэйэр иэйэхситтэрбиттэн, ил тыыннаах иччилэрбиттэн, сир ийэ үс хара бараа күлүгүттэн, күлүгүттэн мин уонна толору ааккытын этэн бараҥҥыт көрдөһөбүн-ааттаһабын, көмөлөһүҥ да, кэскилим кэҥиирин, аҕам ууһа быстыбатын, саха аймаҕа сир кырсыттан эстибэтин диэн көрдөһөҕүн. Аан Уххан тойон эһэккээн, күлүм үөр, мичик гын, бэттэх хайыс көрдөһүүбүн ылын даа, көрө-истэ, харыстыы, арчылыы сырыт даа диэн. Бу схеманы эн толору туһаныаххын эбэтэр кылгатан судургутутуоххун эмиэ сөп. Ити курдук көрдөһүү, ааттаһыы, алгыс барыан сөп. Саамай сүрүнэ диэн бу түгэҥҥэ толору арыллыы, истиҥ-иһирэх туруктаныы, ис сүрэхтэн итэҕэйэн, иэйэн көрдөһүү, тулалыыр эйгэни тыыннаахсытан көрөн, туох барыта бу көстөр көстүүтүнэн эрэ буолбакка, иччилээх, куттаах, сүрдээх диэн билинии. Ол иччилэртэн, айыылартан мин киһи аһыырын-таҥнарын, этэҥҥэ тыыннаах сылдьарын туһугар тугу эрэ туһанаары, туттаары гыннахпына, көҥүл көрдөһөбүн. Ити курдук олохпор ханнык баҕарар быһаарыылаах түгэммэр сиэр-туом толорон, көрдөһөн-ааттаһан сыт таһааран, үрдүкүлэрбин кытары алтыһабын, ситимнэһэбин. Көрдөһүү туолбутун кэннэ аны махтал сиэрин-туомун толоруу буолар. Көрө-истэ сылдьаргытыгар махталбын, тапталбын, эрэлбин ыытабын диэн. Ситэри умайбатах мас, кэриэрбит алаадьы хаалан хааллаҕына, сэт-силээн буолбатын диэн уоту булкуйан биэрэн барытын ситэри уматыллыахха. Куорат ыала үксүгэр электрическэй эбэтэр газовай оһохтоох. Итинник уокка буотка бэрсэн, дьиэ иччитин холуочутан туох да бэрди оҥорбот суол. Ол иһин үөһэ этиллибитин курдук, туох-ханнык табылларынан, кыра туой көмүлүөк оһоххо кумааҕыны быа курдук эрийэн, мас арыытыгар умньаатахха өр умайар, онтон онно кыра арыылаах алаадьыны эбэтэр сылгы сиэлинэн сыт таһааран көрдөһүүнү ыытыахха сөп. Хобордооххо эмиэ итинник. Санаа күүһүнэн дьүһүйэн көрөн оҥорон визуализация уонна да туттары ньымаларынан туттан тыыннаах уокка сиэр-туом толору сылдьыахха наада. Тыаҕа ойуурга сылдьарга сылдьарга илдьэ барбыт ыһыккыттан сиргэ-уокка өлүүлээн, күн эргииринэн ууран, сирбин-дойдубун аһатабын диэн бу сир эйиигин атыҥырыы көрбөтүн, ылынарын туһугар сиэр-туом оҥоһуллуохтаах. Онтон кэннигин хайыспакка туран бараҕын. Ити ыт, ити көтөр-сүүрэр буулаата, сиэтэ аһаата диэбэккин. Айылҕа бэйэтэ дьаһаныа. Ити курдук эбэ кытыытыгар сиэр-туом оҥоһуллуохтаах, ууну түспүтүллүбэт. Сиэр-туом көрдөһүүтэ барыта үтүө, сырдык туһугар. Киһи туһугар туһаныллыахтаах. Оччоҕо кэскилин кэҥиир, онтон хараҥа туһугар оҥорбот киһи кэскили кэхтэр, аҕа ууһа эстэр суолга барар. Өр кэмҥэ төрөөбүт дойдуларыгар сылдьыбатах дьон онно тиийэ тиийэн туох, ханнык сиэри-туому оҥоробутуй диэн мунчаарааччылар. Ол туһунан биһиги бу курдук кэпсэтиэхпит. Киһи төрөөбүт кэмигэр, түгэнигэр күн, ый, атын да сулустар суһумнара, энергиялара бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһыыларыгар ол сиргэ, дойдуга ханна эрэ кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр оҕото төрүүр, үүнээйи сиэмэтэ түһэр. Кинилэр эйигин кытары атылыы энергиялаах буоланнар, эйигин сылайбыт, элэйбит кэмҥэр күүс-сэниэ, эрчим эбэн ситэрэн-хоторон толорон биэрэллэр. Кинилэр өрүү бэйэлэригэр ханыылыы энергиялаах киһини күүтэ, ахта саныы сылдьаллар. Ол иһин төрөөбүт дойду тардыыта ахтылҕаны куруук күүстээх. Кэллэҕинэ үөрэллэр, көтөллөр, онтон олус өр кэлбэтэҕинэ кэтэһэ сатаан баран кэтэспэт да буолаллар. Дойдутугар тиийэн аал уоту оттон сиэргин, туомҥун үөһэ этиллибитин курдук толороҕун. Тылыҥ-өһүн бу курдук буолуон сөп. Ол курдук дьэрэ, төрөөбүт төрүт буорбун куруук ахта саныы сылдьабын. Күннээҕи түбүккэ ылларан, өр кэмҥэ кэлбэккэ сылдьыбыппын бука диэн баалаама, туора көрүмэ, санааҕа тутума, бу түгэн көстөөтүн кытта кэлэн турабын. Бэттэх хайыс, мичиккин. Инникитин даҕаны көрөрүҥ курдук көрө-истэ, харыстыы, араҥаччылыы сырыт даа диэн көрдөһөбүн, ааттаһабын. Көрдөспөт итэҕэлэ суох оҕолорун айыыһыттара, иэйэхситтэрэ көмөлөһөр күүстэрэ, тастан кэтээн көрө эрэ сылдьаллар, ытаабыт оҕону эмсэхтээбэттэр дииллэринии, ытаабат оҕону. Ити курдук саха киһитэ хайаан да кудул куйаар тутулун, өбүгэтин кэс тылын билиэхтээх, улуу сүдү күүскэ көмөлөһөр үрдүк сырдык күүстэригэр дириҥ итэҕэллээҕин биллэрэ, көрдөрө сылдьыахтаах. Дьэ ити курдук куйаар булгуруйбат тутула, ыйааҕа, аата-ахсаана суох элбэх. Биһиги олортон бэрт аҕыйаҕы кэпсэттибит. Мантан тирэх ылан бэйэҥ салгыы анаары, күннээҕи олоххор туттуом диэн эрэнэбин. Эн бэйэҕэр кэнчээри ыччаккар, хаан улуу аймахтаргар, биллэр, билэр, билбэт дьонноргор барыларыгар үтүөнү-кэрэни баҕаран, куйаар хас биирдии тутулун, ыйааҕын тутуһан, баары барытын тылнаахсытан көрөн, көрдөһөр-ааттаһар, харыстыыр, өбүгэ тылын тилиннэрэр, билиитин, мындырын, үгэһин, сиэрин-туомун күннээҕи олоххо тутуһар, алгыһынан олорор түбэлтэҕэр дьэ бу буолар саха дьиҥ үрдүкү итэҕэлин үүннэрии диэн. Итини дириҥэттэр дириҥэтэн, кэҥэттэр кэҥэтэн, үүннэрдэр үүннэрэн, үрдэттэр үрдэтэн иһиэххэ наада. Оччоҕо биирдэ түҥ былыргы төрүттээх саха аймаҕа сир кырсыттан симэлийбэт суолга үктэниэ, кэскилэ кэҥиэ, уруйа улаата, киһи аймах өйүн-санаатын үүннэрэр, үрдэтэр ытык аналын дьэ толорорго турунуо этэ. Итинэн олох сүнньэ төрдө тутула итэҕэлгэ сытар. Бу таска халыйбыт санаалар бүгүҥҥү мин көрүүм, анаарыым, өбүгэм сулуһум сипсийбит сиккиэрэ диэн этэр Сайыына. Атыттар киэннэрэ атын буолуон сөп. Хас биирдии күн айыы киһитэ көҥүллүк этиэхтээх, тыыныахтаах, бэйэтин тулатын анааран көрүөхтээх. Дьэ Оччотугар духуобунай үүнүү-сайдыы диэн тугуй? Бу манна кыратык эмиэ тохтоон ааһыахпыт. Сайыына этэринэн, духуобунас диэн тугун быһаарыыга билигин мөккүөр бөҕөтө бара турар кэмэ. Бары араастаан өйдүүллэр. Туһугар бу эмиэ бэйэтэ оруннаах, Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи бэйэтин таһымынан, кэриҥитинэн анаарар. Духуобунас духовный диэн. Тыл олоҕо нууччалыы дух диэнтэн тахсыбыт. Дух бессмертный, сахалыы хаһан да өлбөт-сүппэт, симэлийбэт ийэ кут диэн буолар. Духовный үүнүү-сайдыы диэн киһи ийэ кутун ис билиитин, ис кыаҕын, ис кэрэтин бу олоҕугар дьалкытан таска таһааран дойдум, дьонум туһа диэн туттан сайдыы кирилиэһинэн өрө дабайыталлар. Ону өйдөөн кэбиһиэххэ наада. Билиҥҥи олох киһитэ. Духовнай үүнүү-сайдыы диэн киһи ийэ кутун ис билиитин, ис кыаҕын, ис кэрэтин, болоҕугар дьалкытан, таска таһааран, дойдум, дьонум туһа диэн туттан, сайдыы кирилиэһинэн өрө дабайыыта буолар. Ол аата ити өйдөбүлгэ киирэллэр, дьэ эрэ, бастатан туран, киһи баары барытын айбыт, таҥмыт, туһулаабыт улуу сүдү күүс баарын куйаар тутулун ыйааҕын билинэн олоҕор туттан, кэскилин кэҥиттэнитэн дьиҥ итэҕэллээх буолуута. Иккиһинэн үрдүкү тапталы хас күн, хас түгэн аайы үүннэрэн иһиитэ. Баары хайдах баарынан ылыныыта саха киһитэ көмүскэл сүрэхтээх, аһыныгас санаалаах. Үсүһүнэн ис билиитин, ис кыаҕын, ис кэрэтин, дьоҕурдарын дьалкытан таһааран айар-кутар кыаҕын уһугуннарыыта. Төрдүһүнэн, ийэ тылын тилиннэрэн тылыннара сайыннарыыта. Бэсиһинэн, өбүгэтин өркөн өйүн, мындырын, үгэһин, сиэрин-туомун хасыһан үөрэтиитэ, күннээҕи олоҕор туттуута. Кинилэр хас биирдиилэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытары быстыспат ситимнээхтэр. Бу курдук сайыны кэпсээниттэн тирэх ылан, киҥкиниир киэҥ байҕал куйаар тутулун, ыйааҕын туһунан дьэ куппутун, интуициябытын иһинэн иһиллэнэн күннээҕи олохпутугар онон салайтаран үүнүөхпүт, сайдыахпыт да буоллаҕа. Ол иһин уһуйааҥҥа сылдьар дьон куттара уһуктан, тыллара тыллан, итэҕэллэрэ чопчуланар, бэйэлэрэ үүнэн-сайдан кэскиллэрэ кэҥиир суолугар үктэммиттэр эбит. Хас биирдии күн айыы киһитигэр сайына алгыһын бастыҥын анаатаҕым буолуохтун. Кудул куйаар сорҕото, олоҥхо дойдутун оҕото, саха киһитэ барахсан. Итии болгуо сүрэхтээх, үрдүк чыпчаал ыралаах, буулаҕа модун санаалаах, илбистээх этэр саҥалаах, дьэрэкээн кустук дьоҕурдаах, дьиэрэһийэр тойуктаах, сатабыллаах тарбахтаах, сылайбат сындааһыннаах, илистибэт иҥиирдээх, булгуруйбат тулуурдаах, уҕараабат дьулуурдаах, тулхадыйбат итэҕэллээх, киһи киэнэ килбиэннээҕэ, саха киэнэ саргылааҕа, Урааҥхай киэнэ уһулуччута буол, ис көҥүл былааҕын күөрэччи көтөх, дойдум дьонум туһа диэн олоххун анаа дом. Манан сэһэргээһиммитин түмүктэнэр, сэҥээрэн истибит дьоҥҥо махтал, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Дьоллоох буолуҥ, бар дьонум!